Na ulutaga ena mataka edaidai, kevaka eda na sega ni na qaqarauni, ia na kui ni wai eda sotava tiko oqo, ena vorolaka na cakau vakamareqeti ni noda bula vakavuvale, cakau vakamareqeti ni noda vakabauta, cakau vakamareqeti ni noda bula vakavanua kei na noda bula vakaveiwekani. Keu na lako ena gaunisala ina Schooner Road, sa taba toka kina na nodratou signboard, o ratou dau raica tiko mai na uneune, na tsunami, ka kece sa toka i kea. Kena ibalebale, sa ratou kaya tiko mai, ena dua na gauna vou oqo, sa sega ni na maroroi Suva rawa na cakau koya sa toka oqo. Sa kaya tiko, dau tiko mai na sese, e toso tiko, toso cake tiko. Kua ni tiko vakalevu i baravi, ena ka eratou kaya. Ka ga ra kaya, da mai kaya. Na toka ena ririko kei na qaqarauni. Na toka ena ririko kei na vakavakarau. E so na ka vakamareqeti ka ra kaya na kena matua vosa, e so na cakau ka dodonu me maroroi kina na ka e tu ena loma ni koro, sa tekivu vorolaki vakamalua nikua. Kau rawa ni kaya ena mataka edaidai, vaka eda tiko ena dua na tadrua ni dua na gauna e sotavi vakalevu kina na kui ni wai. Era dau kaya tiko na turaga komisina vakatawa, Rusiate Tudravu, ena veigauna kece e vosa tiko ni vei keimami, na wai ni buka ni sa kui, sa kui. Ia na gauna e maravu kina sa maravu. Au via kaya tiko na mataka edaidai, e dua na gauna eda tiko kina oqo, e vaka eda raica tiko na kui ni wai ni sa rui kui kaukauwa tiko. Kau vakadewataka tiko kina, e koto kina na ririko kei na taqaya. Baleta na cava? E levu na ka vakamareqeti ni noda bula sa tekivu yavalati. Era dau maroroya o ira na qase na cakau ni nodra bula, baleta na cakau ya e maroroi tu kina na nodra bula vakaveiwekani, bula vakavuvale, na veirogorogoci, na veivakarokorokotaki, na veivakaturagataki. E maroroi tu kea na yavu ni ka era vakatoka na yavu ni nodra vakabauta na Kalou. Ka tavuloni tu kina vavinaka na bula vakaveilomani. E laurai ena loma ni tabacakacaka ni ovisa na 2017 ki na 2020. E dua na iwase levu ni kawa iTaukei. E dua na iwase levu ni kawa iTaukei ni rauta tiko ni 70 na pasede vei keda na kawa iTaukei, koya na kui koya e lako oqo e kuitaki kina. Ka tiko na yabaki ni nodra bula mai na 18 ki na 35. Au toka i cake oqo vakaraitukani mai na yabaki ni bula ya. Au raica e dua na iwase levu era yali ena yabaki ni bula ya, era tiko na loma ni valenilotu ena mataka edaidai. Ka ra vakadeuca tiko na daunivakadidike na kena raici na kui ni wai koya e lako oqo, 18 ki na 35, levu vei ira oqo era sa kuitaki. Ka vaka e koto kina na irairai ni siga ni mataka kei Viti me ra na yaco me ra na tama ka tina ka tamata vakabauta me ra na maroroya na Viti vou koya eda sa tekivu lakova oqo. Levu era kuitaki ni mai mavoa na nodra bula. Ni laurai mai na 2017 ki na 2020, na yabaki ni bula 18 ki na 35, tu sara tu ga i cake o ira na noda gone iTaukei era vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki. Ena 2020, na vula o Maji ki na vula o June, na gauna e mai tekivu kina na lockdown, e tekivu ya, lutu sobu vakamalua ya, e dua na ka e mai tubu ena gauna ni noda sogosogo. E tubu na veivakalolomataki, vei ira na gone, veivakasaurarataki vei ira na marama ena loma ga ni vuvale na gauna ni noda sogosogo. Kena ibalebale, na nodra vakasagai ga o ira na luveda ena loma ga ni nodra vuvale. Wili kina na ka e baleti ira na marama. Se na ka e vakatokai tiko na gauna oqo na vacu yalewa. Na taro meda na taroga, e bau tuli e dua na iwali e rawa ni na wali kina na kui koya eda sa sotava tiko oqo? E bau dau tiko eso na lewe ni noda veitalanoa meda vakadeuca kina na veika eda sarava, eda rogoca, eda raica na veisiga, ka lewe tiko ni noda veitalanoa. Vakacava ena loma ni noda isoqosoqo lotu, ena loma ni lotu Wesele? E bau tarai vakabibi Ia na Marika na kena wase e 8, ena noda lesoni ena mataka edaidai. Sega wale ga ni qai mai sotava o Viti se sotava o vuravura. Na kui oqo e laurai tale ga ena iVola Tabu. Ni ratou kacivi na tisaipeli na lewe 12 ni bera ni qai ratou komisonitaki ki na itavi, ena Maciu na kena wase e 28, 19, na 18 me yacova na tikina 19, ni bera ni qai mai komisonitaki o ratou na lewe 12 oqo. E kainaka ena kena itukutuku ni ratou a qai kau vakatikitiki ki na dua na vanua e sota kina na kui ni vuravura taucoko. E ratou a qai kau ki na koro oqo ko Sisaria Filipai. Sisaria Filipai, kemuni sa na turaga kei na marama, oqo na koro ka mai vakatokayacataka ko Filipi, na tuakai Eroti na tui. Ena nodratou koro mai Sisaria, e koto ga na baravi vei ira sa lesu mai Jerusalemi. E koto ga kina na koro oqo. A qai tubu e dua na vileti. E a tubu e dua na ivalavala butobuto ena loma ni vuvale. Kau kaya tiko ena mataka edaidai, sa sega wale ga ni yaco ena veivanua eda tu kina, sa vorolaki na cakau vakamareqeti ena loma ni noda vuvale. Sega ni qai mai tekivu wale tu ga oqo. Da raica e dua na kena iyaloyalo ena nodrau bula vakaveitacini ko Filipi vata kei Eroti, e kainaki ni qai voroki na cakau vakamareqeti oya. Basika kina ko Joni na Dauveipapitaisotaki ena nona vunautaka tiko na itukutuku oqo, ena ka butobuto kei na ka yaco ena loma ni vuvale. Yaco tu ga na cakacaka ni nodra veilasami vakataki ira ena loma ga ni vuvale. Tu cake o Joni, vunautaka na itukutuku vakadodonu vei Eroti. Yaco na tawase, na ka e cakava o Eroti vua na tacina ko Filipi, kainaki ni qai biubiu mai Sisaria, qai lako cake, qai lai tauyavutaka na koro ka vakatokai tiko na koro ya na gauna oqo ko Sisaria Filipai, ena ruku ni ulunivanua mai Erimoni. A qai lai vakoro kina na turaga oqo. Sa qai volai tu ga na iVola Tabu me yacana ko Sisaria Filipai, me vakatokai tiko vei Filipi. Ia na yaca ni koro ya Sisaria naba rua. Na koro ya o Sisaria Filipai e kainaki e dua na vanua vakadomobula e tu kina ni ra sota kina na kui kece ga ena veiyasai vuravura. Kau mai kina na kalou ka vakatokai ko Peali, mai tara na kena vale, na vanua e dau caka kina na waini, na vanua era dau lako mai kina na marama mai na veiyasai vuravura, era qai mai meke, me ra meketaka na itovo kei na ivakarau eso ka sega ni tu ena ivakarau ni vanua ko Jerusalemi. Sa ra qai dau lako mai na tui me ra qai dau mai sarasara. Me yacova na gauna e tara kina na tui na vanua ni nona vakacegu ena yasa ni valenisoro ya, me yacova mai nikua se tu ga. Ka kainaki nikua ya qai curumi Jerusalemi, e vorolaka vakadua na yavu vakamareqeti ni kena dau maroroi na Kalou, me kilai kina ni Kalou ni vanua oqo ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Au kaya tiko na mataka edaidai, sa mai veisola na kui. Qai raica na Turaga ni vakarau me ratou komisionitaki na tisaipeli, qai raica o koya, oqo na vanua vinaka duadua me ratou mai vakatovolei, tarogi kina na lomadratou. E rawa ni cakau vinaka ni kena maroroi na vuravura. E rawa ni ratou yaco me cakau vinaka ni maroroi na vuravura na kena vakabauta, me ratou iwa vakarau ena vanua eratou sa kacivi kina. Kainaki ni ratou sa qai lako cake ena vanua ko Sisaria Filipai. Era kaya na dau ni volavola ni Vola Tabu, vaka eratou vakanunuvi ki na dua na wasa titobu me tarogi kina na lomadratou yadua. E kainaki ni a caka tale ga vei Eparama. Ni sa oti e 85 na yabaki ni nona bula, qai sucu na luvena ko Aisake. Ia a via taroga na Kalou na bula nei Eparama me baleta na luvena. Qai vakataubaletaki Eparama. E rauta tiko ni tolu na siga veimama na balavu ni gauna ni taubale ni sa qase. E via taroga wale ga ena vanua e biubiu mai kina me yaco ki Moraia, me taroga ga kina na loma i Eparama, e vakacava na cakau ya, e veisau ena draki duidui, se dei tu ga o koya ki vua na Kalou. Kemuni saka na noda ivavakoso, ena yaga meda na dau vakasamataka, meda dau marautaka na veika dredre kece eda dau lako curuma. Na nodra vosa, na nodra dusi, na nodra veivakalewai, na nodra kaseti keda, ciqoma, marautaka, baleta qori na cakau vinaka ni noda vakatovolei ni kena maroroi na veika eda dau vakamareqeta. Dau vakaraitaka tiko na loma ni tabacakacaka ni ovisa. Kevaka eda sa sega ni veimaroroi rawa e loma oqo, ia vakacava na Viti ko e tu ena matada? Kevaka sa cakau yavavala, kevaka sa cakau ka yavalata e levu na ua duidui e tarai vuravura tiko edaidai, ia sa qai vakacava na irairai kei Viti ko eda tu kina oqo, meda cakau vinaka ni kena taqomaki na noda bula? Kena ni ratou sa lako cake i Sisaria Filipai, sa ratou raica tu eratou na tisaipeli na veika e rogo ka kilai kina na vanua oqo ko Sisaria Filipai. Tu ga vaqo sa raica tu na ulunivanua ko Erimoni. Mai na vanua ko Erimoni eratou qai raica na gauna e waicala kina na waicevata, e kacabote sara tu ga ena ruku ni valenilotu koya e vakatokai toka na valenilotu mai Sisaria Filipai, mai kacabote o koya, koya me tekivutaki kina na nodrau tawase ko Isireli vata kei Siria, ka yaco kina na uciwai oqo na Joritani. A raica na vanua ni kena dau qaqi kina na vaini, na vanua ni nodra meke, ka kece sa tu. Sa lai tarogi kea na lomadratou ni ratou vakarau talai. Sa ra vakarau lai tarogi na lomadratou ni oti e tolu vakacaca na yabaki ni nodratou vakarautaki. Sa vakarau lai tarogi na lomadratou ni ratou sa vakarau veitalatala me lesu tale ko Jisu ki lomalagi. Galu vakalailai na vuravura, o ratou oqo me ratou sa yavutaka na vakabauta me toso kina na vuravura ena gauna oya. Taro o Jisu vei iratou na tisaipeli, tou sa mai tu oqo e Sisaria Filipai. Na taro au via taroga vei kemudou oqo. O ira oqo, o ira na kai Sisaria Filipai, o ira ka tiko vei ira na valenilotu oqo, o ira ka mai tauyavutaki vei ira na irairai ni Kalou oqo, o ira ka susugi vei ira na bulumakau ni vakacabo isoro vei Peali, na bulumakau ni Pasani. O ira oqo, o ira oqo, au taroga vei kemudou, cava mada dou bau kaya tu era kaya ko ira oqo se ko cei ko yau? Na nomudou sokumuna na itukutuku, na nomudou vakadeuca na itukutuku, a cava mada na nomudou rai era kaya tiko o ira oqo se ko cei ko yau? Vaka e laveti iratou cake na Turaga me via kelia na lomadratou, me ratou vakamacalataka na irairai ni veivakarautaki e vakarau yaco ki vei iratou. Eda rogoca tiko na noda lesoni na mataka edaidai. Era kaya na tamata, ni o kemuni ko Ilaija. Mosese, e dua ga vei ira. Na ka au veidusia sa tiko na mataka edaidai, kemuni sa na turaga kei na marama. Na nodra raici Jisu ko ira mai Sisaria Filipai. Ena ka e tarai ira tiko. Ena draki veisola koya e curumi Sisaria Filipai, sa vaka era sega ni raici Karisito ena kena irairai, ena ka e kilai kina na drano mai Kalili. Sa vaka e cecere cake na nodra raica na ka e tu ena vanua ga era bula vakataki ira kina. Era sa raici Jisu ni sa dua ga na tamata vakataki keda. Kevaka sa raici ko Jisu ni sa dua ga na tamata vakataki keda, sa yali kina na nona rerevaki, sa yali kina na nona dokai, sa yali kina na nona vakaiserau, sa yali kina na nona Luve ni Kalou, sa vaka e laveti cake na vuravura na gauna ya me ka cecere ena nodra bula. Na nodra taleitaka na bula era bula kina. Na ka e matau ki vei ira, sa dredre ni ra biuta tani. Taro tiko o Jisu vei iratou na tisaipeli, ia qori na ka dou raica, dou tukuna, dou sa vakamacalataka me baleti ira e Sisaria Filipai. Kena ibalebale, na nona raici na Kalou sa sega ni tu ena nona itutu, sa dua ga na tamata vakataki keda. Ena yaga meda na dau nanuma na ivavakoso lotu. Meda na dau qarauna na nona itutu na Kalou ena noda bula. Vuqa na gauna eda sa via buli keda me vaka tu e dua na Kalou. Na nodra vakarokorokotaki keda, na nodra laveti keda cake, na nodra vakadokadokai keda, sa yali kina na nona irairai o koya, o koya ka mai cakacaka mana ena nodra bula na tamata. Qai toso tu eso, sa vaka e toso tu ga na Kalou vakataki koya. Kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli, qori na cakau vakadomobula. Ke sa yacova ko iratou na tisaipeli na cakacaka ni veiqaravi, ia sa dua na cakau ena voca ga kina na nodratou ilakolako. Sa yaco tiko e Viti edaidai. Kau vakananumi keda na noda dau qarauna, da dau laiva na Kalou me liu ga ena noda ilakolako. Ke mani vakacava na levu ni ka era kaya na tamata me baleti keda, raici keda cake kina, na noda itutu, na noda iyau, na noda koroi, na noda rogo, na vale vinaka se na ka e tu vei keda, laiva na Kalou me tu ga ena nona itutu, o koya e Kalou, keda na tamata. Kua ni dua na gauna mo agilosi kina, kua. Baleta o iko vata kei au daru a buli ga me daru tamata. Butu tiko ga na yavamu i ra, cakava tiko ga na cakacaka vakatamata, ka dredre o lako curuma, ko na sega ni drota rawa. Tamata tiko ga. Ni ko tamata ena kedra maliwa na tamata, ena qai dau yaco na cakacaka mai na veivakurabuitaki ni Kalou me vola kina ki na nomu bula na ka e rawa ni cakava, mo na qai dau talanoataka. Kevaka o sa via vakayalia na Kalou, ko na sa na tukuni iko tiko ga. Dau dredre na vosa vei ira na ovisa. Baleta ira kila taucoko ga ka. Dau kaya tiko vei ira, tovolea mada mo kila ni o tamata. Veiqaravi ira na tamata, bula vata kei ira na tamata. Na vanua ya eda na qai vulica kina e levu na ka, oi sega, o yau tamata, koya agilosi, Kalou ena Kalou tiko ga, na dui ciciva ga na noda dui laini. Ena veivakamulai ni mataboko eda rogoca tiko na noda lesoni ena mataka edaidai. Sa kau yani vei Jisu. Kena inaki ni koro ya sa rusa koto na gauna oqo. Ena nodra sa sega ni E raici koya na mataboko oqo ena itutu ni bula e tu kina. Kainaki ni sa kau vakatikitiki me lai cakava vei koya na cakacaka ni veivakabulai. Sa vaka era raici ira cake ga na ka era kilai kina kei na ka era rogo kina. Karua ni ka au via dusia ki vei keda na mataka edaidai. Ia cava mada era kaya? Era sa kaya ko ira na tamata oya, ni o yau e dua ga vei ira na parofita, vakataki Ilaija, vakataki Mosese, se dua ga vei ira na tamata. Ia na uto ni tukutuku e via vakadewataka o Jisu vei iratou na tisaipeli. Ia cava mada dou kaya ko i kemudou? Ko i kemudou na lewe 12. Ko i kemudou dou sa lako mai oqo me dou mai talai ena cakacaka ni veivakalotutaki. A cava mada dou kaya o kemudou se ko cei ko yau? Na taro ya meda na tarogi keda kina na lewe ni lotu Wesele, se vei keda da vakarorogo tiko mai na siga levu edaidai. A cava mada eda kaya na kui ni wai koya lako tiko qo, meda kaya kina, o cei ko Karisito? Kau biuti Nausori mai kina meu lako mai ke. Au biuti Tacirua kina meu lako mai ke. Kau ogaoga kina ena vukuna ena cakacaka ena veigauna, au lesi kina meu qarava. O cei mada o Karisito ki vei au? O cei mada ko Karisito ena 1835 e volai ena isitiri ni lotu, na ka e cakava o koya ena vanua oqo? Ia cava mada eda kaya o keda na ika21 ni senitiuri oqo, ena noda raica na veika yaco, ka da qai raica vata na ka yaco tiko ena noda Viti, ena noda vuravura, niu kaya tiko, 2017 ki na 2020, yabaki 18 ki na 35. Kei na ivakatagedegede ni kena vakayagataki na wai gaga ni veivakamatenitaki, na veivakalolomataki vei ira na luveda, na noda sarava na veika yaco, o cei ko Karisito ena gauna oqo? Ni da raica na veika yaco. E rawa li ni dua na iwali eda walia kina ena nodra qolivi, ena nodra vakararamataki, ena nodra vakasaqarai, ena kena maroroi na cakau me baleta na Viti vou ni mataka? Se da sa na dabe tiko ga, se da sa na vakalelewa tiko ga, se sa na da veidusi tiko ga, eda sa na kaya tiko ga qori na luve i ka, e lewe ni lotu ka. Ia na nodratou a cabe, o ratou, eratou a komisionitaki ki na icakacaka oqo ena 1835, eratou a sega ni raica e dua tale na rai, eratou raica ga na ka eratou talai kina, o Viti me vakabulai ena nona veivakabulai na Kalou. Au via dusia tiko kina na mataka edaidai, kemuni sa na turaga kei na marama, e vei ko Jisu ena 1835? E vei ko Jisu Karisito ena 1835? E volai na nona itukutuku ena nodra cakacaka ko ira era talai na cakacaka ni veisereki kei na veivakabulai. Ena yaga meda na vola e dua na ivola vou kei Jisu Karisito ena noda bula na lewe ni lotu Wesele ena gauna dredre eda mai donumaka oqo. Da wilika na pepa, da rogoca na retio, da raica tiko na veika yaco, levu na biu cakacaka, levu na veika dredre era donumaka. Eda na sega ni rawa ni da na levea, da na donumaka ga. Ia na taro meda na taroga tiko, ia cava mada dou sa kaya ena loma ni gauna dredre oqo, o cei ko Karisito? Kau masuta, kau vakabauta, meu lako meu lai qaravi koya. Vanua cava e rawa ni basika kina o koya me vakamacalataki koya mai vei au, meu rawa ni rekitaki koya ena loma ni gauna dredre? Levu nikua era sa vakamacalataka, vaka e so na ka e tarai ira era talanoataka. Era biuta na mona livaliva me sarava ko vuravura, wilika ko vuravura. Era sa guilecava. E dua koya e kaya na nona vosa, tagi mai vei au, kau na qai rogo yani vei iko. So na ka eda vakacakava, eda sa vakacakava ga me ra veitalanoataki keda ga kina vakalevu. Da dau guilecava e dua na ivosavosa era dau kaya, au na isulu iko takara, na Kalou e voleka duadua ki vei iko. E sa vaka e gusuda wale tu ga. Au via dusia na vakasama oqo ena mataka edaidai. E dua na gauna dredre eda lako curuma. Sa vaka e yali na Karisito ko era a kaya na qase. E maroroi kina na ilakolako ni noda vanua. E maroroi kina na lotu Wesele, e yavutaki kina, e tu kina na veidokai kei na veivakarokorokotaki. Ka ni rarawa meu vakaraitaka na siga levu edaidai. Sa vaka e voroki vakarawarawa e levu na cakau ni noda ilakolako me yali kina noda veinanumi kei na noda veikauwaitaki. Eda lotu vata tiko ga, eda veitalanoa, eda veivakayadrataki na veisiga. Vuqa na gauna na cakau ni veimaroroi ya sa tu wale ga na kena gusu. Ia na ca ni loma ni tamata yadua sega ni vakamacalataki rawa. Au via dusia ena siga levu edaidai, kemuni saka na ivavakoso lotu. Ena dau tarogi na lomada kei na yaloda na draki dredre kece eda lako curuma. Au via kaya, ena yaga me dau vinaka tu ga na lomada na veigauna taucoko. Ena yaga meda na dau ciqoma na veidredre kece ka dau vakatara na Kalou me cakau vinaka ni kena vakatovolei na noda ilakolako. Na noda vakatulewa. Ni vunau tiko au na lesu ga ki na tabacakacaka ni ovisa. E a dua na vanua ni veikaseti. Dua na vanua ni veiliumuritaki. Ia au kaya tiko, eda tamata lotu. Da cati ira tiko na kai Idia ni ra vakarewa kuila tiko. Ia keda tu ga oqo tu veibasuraki tiko. Tu lai vakalewa na nodra kalou. Era vale vinaka. Era cakacaka vinaka. Era rawata o ira na cakacaka ni duavata. Kedatou tou qai via declare-taka me vanua lotu vaKarisito. E vei ko Karisito ena 1835 kei Karisito ena 2020 ko eda sa tu kina. Dua na ka na nodra dau vakaraici keda. E vica tiko na italatala ni lotu Musulamani, o ratou Hindus, keitou dau toka vata e tabacakacaka ni ovisa, ratou dau lai vakatarogi au. Ratou tukuna sara ga, ko ratou qo ratou lotu ka, lotu ka, lotu ka. E loma ni tabacakacaka ni ovisa, e raica na nodratou itovo, na nodratou ivakarau, kaya, o cei ko Karisito eda via vakamacalataka? Au via kaya na mataka edaidai, e kauti iratou vakatikitiki ko Jisu me lai taroga sara ga na lomadratou. Me levu cake na nodratou dokai koya, na nodratou rokovi koya, ka levu cake na nodratou vakasaqara na kaukauwa mai cake, me sobuti iratou, me rawa ni ratou lako na kaukauwa ya, me ratou vakadavora kina na lotu, na kena itutu e vakarokorokotaki kina na Kalou. Na lotu e ka vakayalo. Na lotu na kena yavu, na nodra vakabauta kei na nodra dau vakasaqarai koya me rawata na kaukauwa me dabe kina na lotu vakataki koya. Na lotu e veiduatani mai na veika tale eso. Ni da veitalanoa ena lotu kei ira na tamata, na vanua era lako mai kina me ra mai vakasaqara kina na kaukauwa oqo, me ra lako me volai kina lomadra. Na gauna e kui tiko kina na wai, era dau nanuma na cakau vinaka e maroroi kina na nodra bula. Ia ka ni rarawa, sa vaka e vanua e talaraki kina na noda yavu ni vakabauta. Sa vanua e vakaveitaliataki kina e levu na ka. Sa vanua e sinai kina e levu na veika vakayago, sa yali kina na uto ni ka eratou talai kina o koya me dau qai lako, vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Vakavulici ira me ra kila na ivakavuvuli dina, na ka e baleta na Kalou, na nona rokovi, na nona dokai, me tiki ni noda bula na tamata. Au via tinia tiko na noqu itukutuku ena mataka edaidai, kemuni sa na turaga kei na marama. Ena yaga meda na dau tarogi keda ena loma ni noda ilakolako, o cei ko Karisito? Sa levu na veimataqali Karisito eda vakamacalataka e Viti, eda vunautaka edaidai. Ia sa yali kina na Karisito ko e tu kina na veilomani, e tu kina na cakacaka vata, e tu kina na veivosoti, e tu kina na noda lako vata. Karisito e dau tau vakamalua na nona lewa. Jisu ka dau tu vakadodonu. Ena bolebole levu e koto ena loma ni noda ilakolako, ena loma ni lotu Wesele e Viti edaidai. Kevaka era sa kaya, koya e dua ga na tamata vakataki koya, koya e dua ga na parofita vakataki koya, me datou vakadeitaka na lotu Wesele, o kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Koya e sega ni veisau rawa. Mani vakacava na ka era tukuna na tamata, e vakamacalataka na vuravura, e veiveisau, o koya vakataki koya e dua tu ga. A mai mate ena vukuda na tamata kece ga. Meda tovolea mada na lotu Wesele me volai eso na itukutuku ni cakacaka mana, cakacaka ni nona veivakabulai, me volai ki na lomada, me kakua ni volai ki na gusuda. Da vola mada eso na ivola e volai kina na nona cakacaka na Kalou ki na lomada. Da qai dau talanoataka vei ira na luveda. Qori na vanua eda sa vakarautaki ira kina me baleta na Kalou koya keitou qarava. Levu ga na noda Facebook, e? So qai vunau vaqo, sa tomi vunau ga mai na Facebook. Sa levu tale ga na ivakavakadewa ni vosa ni Kalou. Vakadewa vou, vakadewa cava soti. Sa yali kina o ira ra ceguvi. Ko ira era vakasinaiti me ra vola na ivola ka tu kina na kaukauwa, era wilika, e dreta na lomadra. Sa vuki na nona vosa me sala ni nodra rawa ka e levu na tamata. Kaya o Jisu, ia cava dou kaya se ko cei ko i au? Kaya o Pita, ke mani vakacava na ka e yaco e Sisaria Filipai, na wasa titobu ni vanua ko ni vakalutudromutaki keitou kina, keitou sa kilai kemuni. Baleta na cava? Keitou sa raica na matai keitou na ka ko ni cakava, sa volai tu na lomai keitou. Koya na ka e dredre me keitou na yali kina. Keitou na kaya tu ga, o kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Tagi toka e dua na marama. Au lako yani na siteseni valelevu, a lai kau mai kina o koya na mataka lailai ni Siga Tabu. A tagi toka na marama oqo. Au sa lai tarogi koya, na cava o tagica? Kaya o koya, au sega ni tatau rawa vei iratou na gone. Keirau veivala ga vakaveiwatini, au sa mani lako ni ratou na ovisa, lai kauti au mai ni sega ni atenitaka na noqu veilewai. Na neirau leqa vakaveiwatini. Lako tu na vu ni turaga, sa qai tu voli ga o iratou na gone, sa qai nanumi iratou tiko na gone. Au sa qai vosa vei koya, au sa na lako meu lai raici iratou na gone, iratou tiko na dawa. Lako yani sa ratou tagi wavoki voli na gone. Ratou vaqarai nodratou na. Sega ni dua e raici iratou, koya gone duadua yabaki 4, koya qase duadua kalasi 6. Tu le lima. E so na cakau kau vakamacalataka tiko ena mataka edaidai. Sa voleka ni veivalelotu kece ga e Viti, voleka ni udolu vakacaca na lotu vaKarisito era Viti edaidai. Ia na yavu vakamareqeti ni nona susugi ka tuberi cake me laurai kina na Viti vou, Viti qaqa, ka ra tamata kaukauwa ni kena sotavi na dredre, sa vorolaki. Sa vorolaki vakacaca. Meda na dau tu vakamalua ka tu vakadua, da vakataroga. Da dau vakataroga, vakasaqara na Kalou ki na lomada. Kakua ni vakasaqara na Kalou ena gusumu ga se na nomu kila ka ga. Tovolea mo rawata na kaukauwa ya, me dau vosa ki na lomada na Kalou, meda na dau tu kina vakamalua. Veitalia na draki dredre eda lako kina, ke kui tiko na wai, ena dau veituberi voli ga na liga loloma ni Kalou. Kaya o koya, kevaka au sa lako ena loma ni buca ni yalo ni mate, au na sega ni dredre vaka na ca. Baleta na cava? Dua e tuberi au, kaya o Tevita, au na tacake kina na ulunivanua, koya sa taka mai kina na noqu ivukevuke. Qori ko Karisito, eda via vakatura na gauna dredre ka gauna yavavala. Sega na cakacaka, tiko na icegu ni bula, sega ni dau laivi keda vakaveitalia na Kalou. Sega na cakacaka, e solia tiko vei iko na icegu qori, e vakatara o koya, o cei na lai wawa, koya na lai waraki iko mai tekiduru. Sega ni Kalou me vakataki keda, veiceburaki vakaveitalia. E dau vakatara na ka kece e yaco vua na tamata me na dau taroga, a cava mada o kaya se ko cei ko yau? Keu cegu mai na noqu cakacaka, lailai na ka au rawata, e kaya tiko ga o koya, o cei ko Karisito, iko masuta tiko, o cei ko Karisito? Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Vakalougatataka na nona vosa eda rogoca rawa ena siga levu edaidai. Sa dua na noda masu. Ni vota na ivotavota vinaka, na nomuni vosa me cakau vinaka na neimami lakolako. Me duri ena loma ni lotu Wesele, me rawa ni maroroi kina na neimami vakabauti kemuni. Se cava na draki veiveisau e tarai Viti, e tarai vuravura, kaya na nomuni vosa, ko ira sa vakararavi vei Jiova era sa vaka na ulunivanua ko Saioni, o koya sa sega ni yavavala rawa, sa tu ga ka tawamudu. E maroroya saka na lotu Wesele. Era dabe na turaga na qase levu na nodra itavi, keimami masulaka na Kalou ni na maroroi na nodra bula kei na nodra itavi. Tu kina na neimami dau nanumi kemuni ena veigauna kece, ni sa i kemuni ga na ivurevure ni neimami kaukauwa. Ni maroroi keimami vakaivavakoso ena siga levu edaidai, keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Sa tinia na noda lotu ena sere sa vakarautaki, na ika-354 ni sere. Na oti sa tiko na sere qai sureti.